أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazreti Ebu Bakır Siddik radıyallahu anh'ın zikri devam ediyordu. Hicretul Veda zamanında şöyle yazılıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Haccatul Veda haccı için 10 Hicri Perşembe günü çıktı. Zilkada'nın 6 günü daha vardı. Yola çıktı. Başka bir söze göre başka bir gün yola çıktı. Her neyse bunda bir rivayet vardır. Hazreti Asma binti Ebi Bakir beyan eder. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Haccatul Veda'yı irade ettiği zaman Hazreti Ebu Bakır Siddik arz etti. Ya Resulallah, benim yanımda bir deve var. Biz azıklarımızı onun üzerine koyacağız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Tamam, aynısını yap. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Ebu Bekir her ikisinin malzemesi için bir tek deve vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biraz un aldı ve arpa unu da aldı ve onu devenin üzerine koydu. Hazreti Ebu Bekir onun kölesine verdi. Hazreti Esma Ebu Bakır'ın kızı beyan ediyor. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte hac için çıktık. Biz Arş adlı yerdeydik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem indi bineğinden. Biz de indik. Ayşe radıyallahu anha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında oturdu. Ben kedi babamın yanında oturdum. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bakır'ın malzemesi bir deve üzerindeydi. Daha önce beyan edildiği gibi Hazreti Ebu Bakır'ın kölesinin yanındaydı. Hazreti Ebu Bakır beklemeye başladı ki o gelsin. O köle geldi fakat deve yoktu yanında. Hazreti Ebu Bakır sordu ki deve nerededir? Dedi ki geçen günden beri ben onu kaybettim. Hazreti Ebu Bakır dedi ki bir tek deve vardı, onu da sen kaybettin. Hazreti Ebu Bakır onu dövmek için ayağa kalktı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tebessüm ediyordu. Dedi ki buna bakın ne yapıyor. İbn-i Abi Rizme diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bundan daha fazla bir şey söylemedi. Bu ihram sahibine bakınız ne yapmak üzeredir. Ve tebessüm ediyordu. Her neyse Eshablar bunu öğrendikleri zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in azığı kayboldu. Onlar his ile geldiler. His bir çeşit helvadır. Hurma ve yağ ile yapılıyor ve Resulullah'ın önüne koydular. Hazreti Ebu Bakır kendi kölesine öfkeleniyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona dedi ki ey Ebu Bakır,
yumuşak ol. Bu muamele senin elinde değil, benim de elimde değil. Bu köle çaba sarf ediyor olacak ki deve kaybolmasın. Fakat o kayboldu. Her neyse buyurdu ki al, bu temiz bir gıda gelmiştir bizim için. Allah Teala onu gönderdi. Bu köle ile olan bizim yemeğimizin bedelidir bu. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Ebu Bakır o yemeği yediler. Ve her ikisiyle birlikte yiyenler dahi yediler. Lakin hepsi doydular. Ondan sonra Hazreti Safvan bin Muattal geldi. Onun görevi kafilenin arkasında yürümek idi. Görevi şuydu. Daha önce ifk olayında beyan edildiği gibi arkadan bakıyordu, bir şey baki kalmış olmasın. Hazreti Safvan geldi. Deve onunla birlikteydi ve azık dahi üzerindeydi. Azı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Resulullah'ın kapısına getirdi. O zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bakir'e dedi ki bak, senin malından bir şey kayboldu mu? Hazreti Ebu Bakır arz etti ki bir piyale dışında, kap dışında biz onunla su içerdik, başka bir şey kaybolmamıştı. O zaman köle dedi ki o kap benim yanımdadır önceden beri. Hazreti Ebu Bakır Siddik radıyallahu anh'dan rivayet edilmiştir. Veda haccı esnasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte hac için çıktı ve kendisiyle birlikte karısı Esma binti Ümeys radıyallahu anh'a dahi vardı. Zulhuleyfa adlı yere vardıkları zaman orada Asma'nın karnından Muhammed bin Ebu Bakir doğdu. Zulhuleyfa Medine'den 10 kilometre mesafededir aşağı yukarı. Her neyse Hazreti Ebu Bakir Resulullah'ın yanına geldi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e haber verdi. Böyle bir doğum olmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisine buyurdu. Asma'ya söyle gusül abdest alsın. Sonra hacın ihramını giysin ve ondan sonra hacıların yaptıklarının hepsini yapsın. Yalnız Beytullah'ın tavafını yapmasın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Usvan Vadisi'nden geçtiği zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sordu. Ebu Bakir bu hangi vadidir? Ebu Bakir dedi ki bu Usfan Vadisi'dir. Resulullah buyurdu. Buradan Hazreti Hud ve Hazreti Salih iki kırmızı deve üzerinde biniyorlardı ve uzun bir ceket giyerek ve üzerinde çarşaf alarak telbiye ederek Beytül Hatik'in hacı için geçtiler. Veda hacı esnasında kurban hayvanları vardı. Ebu Bakır Siddiq'in dahi onlardan birisiydi. Hazreti Ebu Bakir beyan eder, ben Hacetül Veda'da gördüm. Süheyl bin Amr yerde oturuyor, kesme yeri, hayvanlar kesme yeri ve Resulullah'a onun kurbanlık hayvanını yaklaştırıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi eliyle onu kesti. Sonra saç keseni çağırdı ve saçını kestirdi. Dedi ki ben Süheyl'i gördüm. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in saçlarını kendi gözleriyle dokunduruyordu. O zaman aklıma geldi. Aynı Süheyl Hudeybiye anlaşması zamanında kendisine Bismillahirrahmanirrahim yazmasına dahi mani oluyordu. O anlaşmada yazılacaktı. Diyor ki Ebu Bakir ben Allah-u Teala'ya hamd ettim. O Süheyl'i İslamiyet'e hidayet verdi. Ve ihlas ve vefada dahi son derece ilerledi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in son hastalığı esnasında Hazreti Ebu Bakır Siddik namaz kıldırma konusunda rivayet vardır. Hazreti Ayşe beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi hastalığı esnasında buyurdu. Ebu Bakır'a söyle insanlara namaz kıldırsın. Hazreti Ayşe dedi ki ben arz ettim. Hazreti Ebu Bakır sizin yanınızda durursa
ağlayışından dolayı insanlara dinletemeyecek. Onun için siz Hazreti Ömer'e söyleyin. O insanlara namaz kıldırsın. Hazreti Ayşe diyordu ki ben Hazreti Hafsa'ya dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e sen söyle. Hazreti Ebu Bakır sizin yanınızda durursa ağlama yönünden insanların sesini dinletemeyecek. Onun için siz Hazreti Ömer'e söyleyin. O insanlara namaz kıldırsın. Hazreti Hafsa aynısını yaptı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öfkelendi. Dedi ki sessiz kal. Siz Yusuflu bayanlarsınız. Ebu Bakır'e söyle. O insanlara namaz kıldırsın. Ölümünden önce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hastaydı. Hazreti Ebu Bakır'ın yokluğunda Hazreti Bilal Hazreti Ömer'e namaz kıldırmak için söyledi. Hücrede Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer'in sesini duydu. Buyurdu ki Ebu Bakır nerededir? Allah ve Müslümanlar bunu sevmiyorlar. Ebu Bakır dışında başka birisi namaz kıldırsın. Sonra Hazreti Ebu Bakır çağrıldı. Hazreti Ömer namazı bitirdiği zaman geldi. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hastalığı esnasında ve kendi ölümüne kadar Hazreti Ebu Bakır ancak namaz kıldırdı. Hazreti Ayşe beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi hastalığı esnasında Hazreti Ebu Bakır'a buyurdu. İnsanlara namaz kıldırsın. Onun için onlara namaz kıldırıyordu. Urve diyordu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi hastalığı esnasında biraz rahat duydu. Hastalığın azaldığını gördü ve dışarı çıktı ve mescide geldi. Bir de ne görsün ki Hazreti Ebu Bakır önde durarak insanlara namaz kıldırıyor. Hazreti Ebu Bakır kendisini gördü. Geriyle gidiyor. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem işaret etti. Yerinde dur diye. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bakır'ın yanında onun yanında oturdu. Hazreti Ebu Bakır Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in namazıyla birlikte namaz kılıyordu. Ve insanlar Hazreti Ebu Bakır'ın namazıyla birlikte namaz kılarlardı. Sahih Buhari'de rivayeti vardır. Başka bir rivayet şöyledir. Hazreti Enes bin Malik Ansari'den rivayet edilmiştir. Hazreti Ebu Bakır Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu hastalığı esnasında ki o hastalıkta daha sonra vefat etti. Hazreti Ebu Bakır namaz kıldırıyordu insanlara. Pazartesi günü olduğu zaman namazda saflar halindeydiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hücrenin perdesini kaldırdı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizi görüyordu ve ayaktaydı. Bir çevresi Kur'an-ı Kerim'in bir sayfasıydı. Sonra Resulullah tebessüm etti mutlu olarak ve biz düşündük ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüğünden dolayı biz sınava gireceğiz mutluluğundan dolayı. Hazreti Ebu Bakır hemen geri dedi ki safla beraber olsun ve düşündü ki Resulullah namazı için dışarı geliyor. Ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem işaret ederek dedi ki namazı tamamlayın ve perdeyi koydu ve aynı gün vefat etti. Hazreti Müslim Mevud ilk rivayete göre bir yerde beyan ediyor. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a diyor ki hastalık hastalığa yakalandığı zaman namaz kıldıramıyordu. Onun için Hazreti Ebu Bakır'a namaz kıldırmayı emretti. Hazreti Ebu Bakır namaz kıldırmaya başladı. Biraz rahat duydu Resulullah ve namaz için çıktı. Hazreti Ayşe diyor ki Hazreti Ebu Bakır namaz kılmayı emredince namaz başladığı zaman kendisi hastalıkta biraz hafiflik olduğunu gördü ve dışarı çıktı ki iki insan kendisini götürüyorlardı. O zaman benim manzaram gözlerimin önündedir. Sancı şiddetinden dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayakları yere değiyordu. Resulullah kendisini görerek bu vakit irade etti ki gerilesin. Bunu görünce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bakır'a işaret etti. Kendi yerinde dur. Sonra oraya getirildi. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bakır'ın yanında oturdu. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılmaya başladı ve Hazreti Ebu Bakır kendisinin namazıyla birlikte namaz kılmaya başladı ve diğer insanlar Hazreti Ebu Bakır'ın namazına tabi olmaya başladılar.
Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatı hakkında bir yerde Urva bin Zübeyir beyan ediyor. Hazreti Resulullah'ın zevcesi Hazreti Ayşe anamızda rivayet etti. Resulullah vefat etti. Ve Hazreti Ebu Bakır o zaman Suna'daydı. Bir köy var Suna etrafta, Medine'nin etrafında. Bu haberi dinleyerek Hazreti Ömer ayağa kalktı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefatı ulaştı ona. Ebu Bakır orada yoktu. Hazreti Ömer vardı, ayağa kalktı. Ve dedi ki Allah adına yemin ediyorum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ölmemiştir. Hazreti Ayşe diyordu ki Hazreti Ömer diyordu Allah adına yemin ediyorum benim kalbime o geldi. Resulullah mutlaka kendisini kaldıracak. O zaman bazı kimselerin ellerini ve ayaklarını kesecek. Bu arada Hazreti Ebu Bakır geldi ve Resulullah'ın çehresinden çadırı çarşafı kaldırdı ve çehresini öptü ve dedi ki ya Allah benim babam size kurban olsun, siz hayatta ve öldükten sonra da pak ve safsınız. Allah-u Teala adına yemin ediyorum benim canım elinde olan Allah'ın adına Allah iki ölümü size göstermeyecek. Bunu diyerek Hazreti Ebu Bakır dışarı çıktı ve dedi ki yemin eden dur. Yani Hazreti Ömer'e dedi ki dur. Hazreti Ebu Bakır konuşmaya başladı. Hazreti Ömer yere oturdu. Hazreti Ebu Bakır hamd ve sena dedi. Beyan etti ve dedi ki ala men kana yabudu Muhammadan sallallahu aleyhi ve sellem fe inne Muhammadan kad mata ve men kana yabudullaha fe innallaha la hayyun la yemut. Bakın her kim Muhammed'e tapıyorsa dinlesin. Muhammed şüphesiz vefat etti. Her kim Allah'a ibadet ediyorsa bilsin ki Allah diridir. Asla ölmeyecektir. Ve Hazreti Ebu Bakır bu ayeti okudu. İnnaka meyyetun ve innahum meyyetun. Sen de öleceksin, onlar da öleceklerdir. Sonra bu ayet okudu. Ve ma Muhammedun illa Resul kad halat min qablihir rusul. Afayim mata o kutilan kalabtum ala akabikum. Ve men yenkalib ala akibehe falan yudurrallahi şey'a. Ve seyyeczillahu şakirin. Muhammed yalnız bir Resul'dur. Kendisinden önce bütün Resuller vefat ettiler. Kendisi ölürse yahut öldürülürse siz geri mi döneceksiniz? Ve her kim geri dönerse Allah'a asla zarar vermeyecektir. Ve şüphesiz Allah şükredenlere mükafat verecek. Rabi diyor ki bunu dinleyerek insanlar o kadar ağladılar ki hiç kırıkları ağladılar. Hazreti İbn Abbas diyor ki Allah adına yemin ediyorum öyle zannediyordu ki insanlar o ana kadar Hazreti Ebu Bakır bu ayeti okuduğu zaman bilmiyorlardı ki Allah-u Teala bu ayeti indirdiğiydi. Güya bütün müminler kendisinden bu ayeti dinlediler. Sonra ben her kimi dinlediysem bu ayet okuyordu. Ravi diyor ki Said bin Musayyib bana anlattı. Hazreti Ömer dedi ki Allah adına yemin ediyorum ben Ebu Bakır'ı bu ayeti okuduğunu dinledim. O kadar korktum ki dehşet yüzünden benim ayaklarım beni tutamadı. Ben yere yıkıldım. Hazreti Ebu Bakır'ın bu ayetini okuduğunu anladım. O zaman anladım ki Resulullah vefat etmiştir. Hazreti Abdullah bin Ömer beyan eder. Hazreti Ebu Bakır Hazreti Ömer'in yanından geçti. Bu durumda Hazreti Ömer diyordu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmemiştir. O ana kadar vefat etmeyecek ne zamana kadar ki Allah münafıkları öldürmesin. Hazreti Abdullah bin Ömer diyor ki Eshablar bunu dinleyerek mutlu oldular ve başlarını kaldırıyorlardı. Hazreti Ebu Bakır buyurdu. Ey şahs şüphesiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti. Hazreti Ömer'i muhatap etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmiştir. Sen dinlemedin mi? Allah-u Teala diyor ki İnnaka meyyetun ve innahum meyyetun. İnnaka meyyetun ve innahum meyyetun. Sen de öleceksin ve onlar da öleceklerdir. Ve ma cealna li beşer min qablikal hulda. Biz hiçbir beşere senden önce ebedilik vermedik. Sonra Hazreti Ebu Bakır minbere teşrif buyurdu.
ve konuştu. Her neyse bu hadisin teşrihinde bu Abdullah Kurtubi beyan ediyor. Bunda Hazreti Ebu Bakır'ın cesareti ve çok delili vardır. Çünkü cesaretin sonu budur ki musibetlerin indiği zaman insan zinde kalsın ve hiçbir musibet Resulullah'ın vefatının musibetinden daha büyük yoktu. O zaman onun cesareti ve bilgisi belli oldu her ikisi. Hem cesareti belli oldu, sadmaya göğüs gerdi, hem de Kur'an-ı Kerim'in ayetini okudu, teşrih etti. Ondan bilgisi dahi belli oldu. Hazreti Müslim Mevud radıyallahu anh beyan eder. Hadis kitaplarından ve tarih kitaplarından bu rivayet orada yazılıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vefat ashablar üzerinde o kadar etki yaptılar ki korktular ve bazı kimseler konuşamıyorlardı. Bazı kimseler yürüyemiyorlardı. Bazı kimse hadiseleri ve aklına dahi hakim olamadılar. Bazı kimseler bu sadmeye o kadar etkilendiler ki birkaç günde ezilerek öldüler. Hazreti Ömer bu sadmeye o kadar etkilendi ondan ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefatının haberini ne inanmadı ve kılıç alarak ayağa kalktı ve dedi ki eğer birisi derse ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti, ben onu öldüreceğim. Kendisi Musa aleyhissalatü vesselam gibi çağrılmıştır. O nasıl 40 gün sonra geri geldiyse Resulullah dahi belli bir müddet sonra geri gelecek. Ve suçlayanlar kendisini ve münafık olanlar Resulullah onları öldürecek ve çarmıha çekecek ve o kadar coşkuyla bu dava üzerinde ısrar ediyordu ki sahabelerden hiçbirisi kuvvet gösteremedi ki kendi sözünü reddetsin. Ve Hazreti Ömer'in bu coşkusunu görerek bazı kimseler inandılar ki bu doğrudur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmemiştir. Ve onların çehrelerinde mutluluk belli oluyordu. Yahut başlarını eğiyorlardı yahut da başlarını kaldırdılar mutlulukla. Bu durumu görünce bazı akıllı ashablar bir ashabi koşturdular ki Hazreti Ebu Bakır'ı çağırsın. O arada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in tabiatı biraz iyileştiydi. Kendi izniyle Medine'nin dışında bir köye gittiydi. Hemen onu geri getirsin, çağırsın. Her neyse onlar daha yürürken Ebu Bakır onlarla mülaki oldu, geri geliyordu. Onları görür görmez gözlerinden ashabların bilgi vermek için giden ashabların gözlerinden yaşlar aktı ve tahammül edemediler. Resulullah Hazreti Ebu Bakır'lardaki muamele nedir? Ve ashaba sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmiş midir? O dedi ki Hazreti Ömer diyor ki her kim derse ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti, ben onun başını kellesini uçuracağım kılıçla. Bunun üzerine Hazreti Ebu Bakır Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in evine gitti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bedeni üzerinde bir çarşaf vardı. Onu kaldırdı ve anladı ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gerçekten vefat etmiştir. Kendi sevgilisinin sadmesinden gözlerinden yaşlar aktı ve eğilerek Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in alnı üzerinde onu öptü ve dedi ki Allah adına yemin ediyorum Allah sana iki ölüm birleştirmeyecek. Senin ölümle dünya zarar gördü. Başka bir peygamber ile o kadar zarar görmemiştir. Senin zatın sıfattan, övgüden üstündür ve senin şanın odur ki hiçbir matem senin ayrılığının üzüntüsü azaltamaz. Eğer senin ölümüne mani olmak mümkün olsaydı biz canlılarımızı vermeye razıydık. Bunu diyerek yine çarşaf koydu üzerine. Ve Hazreti Ömer ashabların halkasında vardı. Oraya geldi. Diyordu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmemiştir. Hatta diridir. Oraya gelerek Hazreti Ömer'e dedi ki biraz sessiz kal. Onlar sözünü dinlemedi. Sözlerini devam etti. Bunun üzerine Hazreti Ebu Bakır bir tarafa ayrılarak insanlara dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şüphesiz vefat etmiştir. Ashablar Hazreti Ömer'i bırakarak kendisinin etrafında toplandılar ve sonunda Hazreti Ömer bir kendisinin sözünü dinlemeye mecbur oldu. Hazreti Ebu Bakır dedi ki daha önce geçtiği gibi وَمَا مُحَمَّدٌ اِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُلُ اَفَاِمْ مَاتَ اَوْ قُتِلَ انْقَلَبْتُمْ عَلَى أَعْقَابِكُمْ
innaka mayyitun ve innahum mayyitun. Ya eyyuhan nasu man kana yabudu Muhammadan ve inna Muhammadan kad mata ve man kana yabudu Abdullah fe innallaha hayyun la yamut. Yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir Resul'dur. Kendisinden önce bütün Resuller vefat ettiler. Sonra eğer kendisi ölürse ya öldürülürse siz geri mi döneceksiniz? Sen de öleceksin ve bunlar dahi ölecekler. Ey insanlar! Her kim Muhammed'e ibadet ediyor idiyse dinlesin ki Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti. Ve her kim Allah'a ibadet ediyorsa bilsin ki Allah diridir ve asla ölmez. Hazreti Ebu Bakır bu iki ayet okuduğu zaman insanlar dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmiştir. O zaman ashablar gerçeği anladılar ve onlar ağlamaya başladılar. Hazreti Ömer beyan ediyor. Kur'an-ı Kerim'in ayetleriyle Resulullah'ın ölümünü ispat etti. Ben anladım ki sanki bu ayet bugün inmiştir. Benim dizlerim beni tutmadı ve ben sendeledim ve sadme yüzünden yere yıkıldım. Bununla alakalı olarak Müslümanların ilk icmaı bu konuda Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh beyan ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den önce bütün peygamberler vefat ettiler. İsa dahi onların kapsamındadır. Resulullah vefatı üzerine Müslümanlar korktular ve bu sadmeler için tahammül edilmez bir durum idi. Hazreti Ömer bu arada kılıcını çekti ve dedi ki her kim derse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti ben onun kellesini uçuracağım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ölmemiştir. Hz. Musa gibi Allah ile mülaki olmak gitmiştir ve geri gelecek. Ve münafıkları yok edecek sonra ölecek. Ya onun inancı şuydu ki münafıklar yok olmadıkça Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ölmeyecek. Ve münafıklar kendi vefatına kadar var idiler. Onun için anladı ki kendisi vefat etmemiştir. Hz. Ebu Bakır Medine dışında bir köydeydi. Geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evine gitti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bedenini gördü. Anladı ki kendisi vefat etmiştir gerçekten. Sonra geri geldi dışarı. Ve dedi ki Allah-u Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e iki ölüm vermeyecek. Yani bir ölüm bedeni ve ikisi manevi ölüm ki kendi vefatıyla birlikte Müslümanlar yozlaşsınlar. Sonra sahabelerin içtimaına gitti ve insanlara dedi ki ben bir şey söylemek istiyorum. Hazreti Ömer kılıç elinde duruyordu ve irade ediyordu ki eğer birisi Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatını ilan ederse ben onu öldüreceğim. Hazreti Ebu Bakır ayağa kalktı ve insanlara aynısını söyledi, aynı sözleri. Man kana minkum yabudu Muhammadan fe inna Muhammadan kad mata ve man kana minkum yabudullah fe innallaha hayyun la yamut. Aranızdan her kim Muhammed'e ibadet ediyor idiyse dinlesin ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmiştir. Ve her kim Allah'ın ibadetini yapıyor idiyse mutlu olsun ki Allah diridir ve asla ölmeyecektir. O zaman şu ayeti kerimeyi okudu. Kur'an-ı Kerim'in bu ayetini daha önce zikri geçtiği gibi ma Muhammedun illa Resul kad halat min qablihir Resul afan mata qutilan qalabtum ala aqabikum. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın bir Resulüydü ve kendisinden önce ne kadar Resul varsa hepsi vefat ettiler. Kendisi neden ölmesin? Eğer ölürse ya öldürülürse siz geri mi döneceksiniz ve İslamiyet'i terk mi edeceksiniz? Topuklarınız üzerinde geri mi döneceksiniz? Hazreti Ömer diyor ki bu ayeti okudu Hazreti Ebu Bakır Siddiq radıyallahu anh benim gözlerim açıldı. Ben öyle anladım ki sanki şimdi indi bu ayet. Ve bana belli oldu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmiştir. Benim ayaklarım titredi ve ben yere yıkıldım. Bunu beyan ederek Hazreti Müslim Mevud radıyallahu anh diyor ki bu bir tek icma vardır ashabların. O zaman bütün ashablar var idiler. Ve gerçekten öyle bir zaman daha önce gelmemişti Müslümanlar üzerine. Çünkü daha sonra Müslümanlar bu gibi böyle toplanmamışlar da bu içtimada. Hz. Ebu Bakır radıyallahu anh bu ayeti okudu.
Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yalnız Allah'ın bir Resuludur. Ve kendisinden önce ne kadar Allah'ın Resulü geldilerse hepsi vefat ettiler. Kendisinin vefatı dahi acayip bir şey değil. Resulullah bütün ashablar aynı fikirdeydiler. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam aynısını beyan ederek şöyle diyor. Hz. Ebu Bakır radıyallahu anh ile alakalı olarak Hz. Ebu Bakır Siddiq radıyallahu anh'ın bu ümmete ne kadar büyük minneti vardır. Şükür edemeyiz. Eğer bütün ashablar radıyallahu anhum Cami-i Nebevi'de toplayarak bu ayet onlara dinletmeseydik, bütün geçmiş peygamberler vefat ettiler, bu ümmet helak olurdu. Çünkü böyle bir durumda bu zamanın fesatçı ulemalar derlerdi ki ashablar radıyallahu anh'ın dahi aynı mezhebiydi. Hz. İsa diridir. Fakat şimdi Siddiq Akber'in bu ayeti okumakla bütün ashabların icma olmuştur. Bütün geçmiş peygamberler vefat ettiler. Bu icma üzerinde şiirler yazılmıştır. Bu bakır ruhu üzerine Allah-u Teala binlerce rahmet yağdırsın. O bütün ruhlara helaketten korudu. Ve bu icmada bütün ashablar dahi ortak idiler. Bir fert dahi onların dışında değildi. Ve bu ashabların ilk icmaları idi. Ve çok övünülecek ve teşekkür edilecek bir işlem idi. Hz. Ebu Bakır radıyallahu anh Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam arasında bir benzerlik var. O da şu ki Yüce Allah'ın sözü Kur'an-ı Kerim'de her kişi hakkında vardır. Bir korku durumu olacak İslam üzerinde ve insanlar mürted olmaya başlarlarsa o zaman veli olacaklar. Hz. Ebu Bakır ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam zamanında aynısı oldu. Yani Hz. Ebu Bakır zamanında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefatından sonra 100 binlerce cahil Araplar dinden döndüler ve yalnız 2 cami bakiydi. Orada namaz kılınıyordu. Hz. Ebu Bakır tekrar onları İslam üzerinde birleştirdi. Aynı şekilde Mesih Maud zamanında 100 binlerce insan İslam'dan döndüler ve Hristiyan oldular. Ve bu her iki durum Kur'an-ı Kerim'de zikredilmiştir. Yani bir gaybi haber olarak onlardan zikredilmiştir Kur'an-ı Kerim'de. Hz. Ebu Bakır radıyallahu anh hilafeti hakkında şöyle vardır. Ashablar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefatını öğrendiler. Ansar Sakifa Bani Said'de toplandılar. Bu içtimada hilafet meselesi konuşuldu. Hazret'in lideri Sa'd bin Ubade'nin etrafında toplandılar. Hazret Sa'd bin Ubade o zaman hastaydı. Ansar'ın özverilerini ve İslam hizmetini detaylı bir şekilde zikretti ve hilafette haklı olduklarını beyan etti. Ancak Ansar Hazret Sa'd bin Ubade'yi hilafet için uygun gördüler. Ansar daha ona beyat etmemişlerdi ki onlardan birisi soru sordu. Eğer muhacirler hilafeti kabul etmedilerse ne olacak? Bunun üzerine adamın birisi fikir verdi. Adamın birisi Ansar'dan ve birisi muhacirlerden halife olsun. Fakat Hazret Sa'd bin Ubade onun Bani Avs'ın zaafını olarak ileri sürdü. Ansar Sakife bin Said'e de hilafet konusunda tartışıyorlardı. Hazreti Ömer bin Hattab, Hazreti Ebu Beyda bin Cerrah ve diğer büyük ashablar Cami-i Nebevi'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ölümü konusunda zikrediyorlardı. Hazreti Ebu Bakır Siddiq, Hazreti Ali ve diğer ehli beyt Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in defn meselesiyle ilgileniyorlardı. Hiç kimse hilafeti düşünmüyordu. Ve bir haber ediler ki Ansar bu konu üzerinde konuşmak için toplanmışlardı ve Ansarlardan birisini seçmek istiyorlar. Tabkat-ı Kubra'da yazılıdır. Hazreti Ömer Hazreti Ebu Beyda bin Cerrah'ın yanına geldi ve dedi ki elini aç, ben size biat edeyim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanı dilinden siz bu ümmetin emini olduğunuzu ben dinledim. Hazreti Ebu Beyda Hazreti Ömer'e dedi ki siz İslamiyet'i kabul ettiğinden beri ben daha önce öyle gaflet sözü sizden dinlemedim. Sen bana mı biat edeceksin? Sen Siddiq ve saniyesinen Hazreti Ebu Bakır varken bu koşulma esnasında İslam'ın toplandıklarını öğrendi. Bunun üzerine Hazreti Ömer Hazreti Ebu Bakır Siddiq'e mesaj göndererek çağırdı. Önemli bir iş var. Hazreti Ebu Bakır defeni özür ederek dışarı çıkmaktan özür diledi.
Bunun üzerine Hazreti Ömer tekrar mesaj gönderdi. Öyle çabuk bir iş var ki sizin orada olmanız şarttır. Hazreti Ebu Bakır dışarı çıktı. Hazreti Ömer'e sordu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in daha defin meselesi bitmedi. Daha önemli ne iş var? Sen beni çağırdın onun için. Hazreti Ömer dedi ki siz biliyor musunuz? Ansar Sakife bin Said'e toplanmışlardı ve irade ediyorlar. Hazreti Sa'd bin Ubade'yi halife seçsinler. Onlardan birisi dedi ki bir amir bizden olsun ve bir amir Kureyş'ten olsun. Bunu dinleyerek Hazreti Ebu Bakır Siddik, Hazreti Ömer ve Hazreti Ebu Ubeyda ile birlikte Sakife Banu Saida'ya ulaştılar. Orada daha tartışma devam ediyordu. Hazreti Ebu Bakır Siddik, Hazreti Ömer ve Hazreti Ebu Ubeyda onlar arasına oturdular. Bir rivayet vardır. Hazreti Ömer diyor ki Ansar'a doğru yürüdük. Biz onlarla yaklaştığı zaman onlardan iki salih kimse Uveym bin Saida ve Aman bin Adi ile biz görüştük. Onlar Ansar'ın niyetlerini söylediler ve sonra sordular. Siz nereye gidiyorsunuz? Biz dedik ki biz şimdi bu Ansari kardeşlerimize gidiyoruz. Dediler ki onların yanına gitme gerekli değil. Siz kendi muamelenizi halledin. Diyor ki ben dedim ki Allah adına yemin ediyorum ki mutlaka onların yanına gideceğiz. Her neyse onlar gittiler. Hazreti Ömer beyan ediyor. Biz Ansar'ın yanına gittik. Ben kalbimde bir şey söylemek için düşündüydüm. Ansar'ın önüne onu beyan edeceğim. Biz onların yanına gittikleri zaman sözümü başlamak için ilerledim. Ebu Bakır bana dedi ki dur. Ben sözümü söyleyeyim. Ondan sonra sen ne istersen söylersin. Sonra Hazreti Ebu Bakır konuşmaya başladı. Ve benim söylemek istediğimi Hazreti Ebu Bakır beyan etti. Hatta ondan daha iyi bir şekilde söyledi. Hazreti Ebu Bakır konuştuydu. O şuydu özet olarak zikri var. Abdullah bin Abdurrahman beyan eder. Hazreti Ebu Bakır konuşmaya başladı. Allah'ın hamdü senasından sonra dedi ki Allah-u Teala şüphesiz kendi mahlukuna Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e Resul ve kendi ümmetin bekçisi olarak gönderdi ki Allah-u Teala'nın ibadetini yapsınlar ve onun tevhidini kabul etsinler. Halbuki daha önce onlar Allah dışında değişik putlara taparlardı. Ve derlerdi ki bunlar Allah-u Teala'nın huzurunda onlara şefaat edici ve fayda vericidirler. Halbuki onlar taştan yönetilmişlerdi ve tahtadan yapılırlardı. Sonra Ebu Bakir bu ayeti okudu. Ve yabuduna min dunillahi ma la yadurruhum ve la yenfa'uhum ve yekuluna haulâi şufa'auna indallah. Onlar Allah dışında putlara tapıyorlar ki onlara zarar veremiyorlar ve fayda da veremiyorlar. Ve diyorlar ki bunlar Allah-u Teala yanında bize şefaat verenlerdir. Ma nabuduhum illa liyukarribuna Ma nabuduhum illa liyukarribuna ilallahi zulfa. Bizim gayemiz başka yoktur ki onlar bizi Allah-u Teala'ya yaklaştırarak en yüksek mertebeye götürecekler. Arapların bu zor işlerine gitti ki atalarının dinini terk etsinler. Hazreti Ömer dedi ki bu ayetleri okuyarak Arapların zoruna gitti. Atalarının dinini terk etsinler. Allah-u Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kavminden ilk muhacirleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in tasdiki için ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e iman etmek için ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yardımcıları için ve kendisiyle birlikte kavminin izah ve yalanlama zamanında onlara durdurdu. Halbuki Hazreti Ebu Bakır dedi ki onlara muhalif idiler o zaman ve onlara zulüm ederlerdi. Fakat buna rağmen sayılar az olmasına rağmen ve bütün insanlar zulmüne rağmen ve bütün kavmin birleşmelerine rağmen asla korkmadılar. Ve ilk idiler ki yeryüzünde Allah-u Teala'nın ibadetini yaptılar ve Allah ve onun Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'e inandılar. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in dostları ve ailesindendirler. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra bu yer için en fazla haklıdırlar. Bu konuda yalnız zalim dışında hiç kimse onlarla savaşmayacak. Ensar'ın taifesi
siz olarsınız. Dinde sizin üstünlüğünüz ve İslam'da ile ilk olmanız konusunda tartışma yapılamaz. Allah'ın dini ve onun Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'e yardımcı olmanızdan dolayı Allah-u Teala sizden razı oldu. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hicretini size doğru yaptırdı. Sizin zevcileriniz ve ashablarınız sizin yanınızda kalıyorlar. Muhacirler ilklerden sonra bizce sizin mertebede başka birisi yoktur. Amir bizden olacak ve siz vezir olacaksınız. Her konuda sizden fikir alınacak ve siz olmadan önemli konuda karar vermeyeceğiz. Hazreti Ebu Bakir Sakife bin Said'de konuşma yaptı. Sirat-ı Halbiye'de onun zikri şöyledir. Kendisi dedi ki amma ba'd hilafet meselesine gelince Arap'ın insanları Kureyş dışında başka bir kabile için kabul etmeyecekler. Kureyş'in koyları hasab ve nesep bakımından ve vatanları bakımından Mekke'dir. Hepsinden üstün ve dırlar. Biz nesemde bütün Araplarla birleşikiz. Hiçbir kabile yoktur ki şu yok bu şekilde Kureyş ile akrabalığı olmasın. Biz muhacirler öyle kimselerdir ki ilk olarak İslamiyet'i kabul ettik. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kardeşliği ve ailesinin ve kendi rehmi akrabalarıyız. Biz peygamberlik sahibiyiz ve hilafete haklıyız. Bu olayların zikrini ederek İmam Ahmed bin Hanbel kendi Musned'inde Hazreti Ebu Bakır'ın karakterini beyan etti. Ve beyan ettikten sonra Hazreti Ebu Bakır Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatı üzerine Müslümanlar arasında konuştu ve vefatını ilan etti. Beyan edilmiştir. Ravi diyor ki ondan sonra konuşma yaptıktan sonra vefatın ilanından sonra Hazreti Ebu Bakır Hazreti Ömer radıyallahu anhuma hızlı bir şekilde Sakife bin Saida'ya doğru gittiler. Onların yanına geldiler. Hazreti Ebu Bakır konuşmaya başladı. Ve kendisi Kur'an-ı Kerim'in Ansar konusunda ne indiyse onlardan hiçbir şey bırakmadı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ansar'ın üstünlüğü konusunda ne buyurduysa hepsini beyan etti. Sonra Ebu Bakır dedi ki siz biliyor musunuz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurduydu. Eğer insana bir vadi yürürlerse ve Ansar başka vadide yürürlerse ben Ansar'ın ya vadisinde yürüyeceğim. Sonra Hazreti Sa'da muhatap olarak Hazreti Ebu Bakır dedi ki ey Sa'd sen biliyor musun? Sen yerinde oturuyordun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Hilafetin haklı Kureyş olacaklardır. İnsanların iyi olanlar Kureyş'in iyi insanlarına tabi olacaklar ve facir olanlar Kureyş'in facirlerine tabi olacaklar. Hazreti Sa'd dedi ki siz doğru söylediniz. Biz veziriz ve siz amirsiniz. Bu zikir inşallah Teala gelecekte devam edecek. Şu anda dünyanın durumu konusunda dua etmenizi söylüyorum. Çok tehlikeli olmuştur ve olabilir daha da çoğalıyor. Yalnız bir ülke değil, birçok ülke buna katılacaklar eğer bu böyle devam ederse. Ve daha sonra onun etkisi nesillere kadar gidecek. Onun tehlikeli sonucu. Dua ediyorum Allah-u Teala bu Allah-u Teala'yı tanıyan olsunlar ve kendi maddi arzularının tekmili için insanların canı ile oynamasınlar. Her neyse biz dua edebiliriz. Ve dua ediyoruz da, anlatabiliyoruz ve anlatıyoruz da ve nasihat etmeye devam ediyoruz. Belli bir müddet zamanından beri ve Ahmediler bugünlerde çok dua etmelidirler. Allah-u Teala savaşın durumu vardır ya tehlikeli durumu korkunç ve onun felaketleri o kadar olabilir insan düşünemez bile. Allah-u Teala onlardan insanlığı korusun. Namazdan sonra ben bir cenaze gayb okutacağım, kıldıracağım. Kuşi Muhammed Şakir Murabbi silsilelerinin cenazesidir. Geçen günlerde vefat etti 69 yaşında. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah-u Teala'nın lütfuyla musiydi. Onun ailesine Ahmediye, onun dedesi Hazreti Mevli Kerim Bakş Nesim Aleyhisselatü sahabisi vasıtasıyla cemaat Ahmedi oldular.
alametini görerek biat ettiler. Aynı şekilde Kerim Bakş'ın ailesi Fazıl Bibi'nin kardeşi Hacı Muhammed Abdullah Bey Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eli üzerinde biat etmek nasip oldu kendisine. Hazreti Hacı Muhammed Abdullah'ın adı Ahmediye tarihinin 8. cildinde Ashab Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın fiilinde 23. sıradadır. Her neyse Hüsnü Muhammed Şakir'in gelince 1969 senesinde liseyi bitirdi. Sonra hayatını bir vakfetti. Cami Ahmediye'ye girdi. 1977'sinde şahit diplomasını aldı camiden. 1970 senesinde Arap Fasıl diplomasını aldı. Sonra cemaat hizmetini yaptı. 1987 senesinde M.A. İslamiyat diplomasını aldı. Master yaptı. İlahiyat. Sonra Gini Konakri'de muballik olarak görev yaptı. Pakistan'ın değişik yerlere hizmet etmek dışında orada Fransızca'da dahi diploma aldı. Allah-u Teala kendisine 6 oğul verdi. Bir oğul murabbidir. Nasir İslam Bey. Rabbat Hadır Şivan'da. 77'den 91'e kadar Pakistan'ın değişik yerlerinde görev yaptı. Ve 91'den 2007'ye kadar Sierra Leone ve Gini Conakry'de hizmet etmek nasip oldu. Oradan geri döndü 2008'den Anjuman bürolarında değişik yerlerde görev yaptı. Additional Nazır İslah Irşad Mukami ve Nazarat-ı Murama'da görev yaptı. Afrika'da iken onun vasıtasıyla birçok ruhlar Ahmediye cemaatine katıldılar. Birçok cemaatler oluştu. Çok çaba sarf eden bir zat idi. Çok iman verici tebliğ sahasının hadiseleri vardır. Değişik insanlar bahsettiler ondan. Nasıl Allah-u Teala ona yardım ediyordu. Temmuz 1986 senesinde kelime-i şehadet konusunda esir kaldı. Karısı yazıyor. Benim hayatım şahittir. Bugüne kadar namaz bıraktı ve teheccüde de kaçırmadı. Cemaat turundan geri geliyordu. Namazı mutlaka yorgun olmasına rağmen namaz eda ederdi. Cemaat imam arkasında hastalık esnasında dahi yürümek zor idi. Fakat cemaat imazı için mutlaka giderdi. Birçok iyiliğe sahip idi. Kul hakkı ve Allah hakkı vermek için daima meşgul olurdu. Takvanın ince yolları üzerinde yürürdü. Hilafeti çok severdi. İtaat, kibarlık vardı. Murabbi ve cemaat görevlilerine saygı gösterirdi. Çocuklara şefkat gösterirdi. Eli açıktı. Akrabalığa ve fakirlere yardım ederdi. Tebliği çok severdi. Hastalıkın son günlerinde tabiatı daha da bozuldu. 3 gün, 3 gece emergency'de tutuldu. Sonra eve gelince evde teheccüd namazını asla kaçırmazdı. Acil serviste. Bir gün hastaneden geldi. Sabah namazını kıldı ve sonra hazırlanarak büroya gitti. Her neyse mani olurduk. Dedi ki bu vakfe zindaginin hayat işi budur ve benim işime mani olmayınız. Onun oğlu Nasir İslam murabbidir. Diyor ki biz kendimize geleliden beri babamızı teheccüd kıldığını gördük. İtaatin en yüksek seviyesinde gördük. Hiçbir cemaat görevlisi olursa ona itaat ederdi. Küçük olsun büyük olsun. Her gün sadaka vermek onun alışkanlığıydı. Günlük işini günlük yapardı. Çok gülüm herkesiyle görüşüyordu. Tebliği çok severdi tebliğ etmeyi. Diyordu ki ben babamı namaza giderken ve dönüşte ya sabah yürüyüşünde yolculuk esnasında Afrika'da ya başka bir otelde oturuyorsa orada yemek yerken ya bekliyor idiyse orada beklerken polis olsun ordu olsun onların subayları mutlaka onlar tebliğ yapardı ve hiç kaçırmazdı. Ve birisini görürse derdi ki bu şimdi gördük bizim babamız onu. Şimdi o kurtulamaz. Tebliğ yapacak mutlaka baba.
ona. Sonra diyor ki bir oğlu diyor ki babamız anlattı. Afrika'da tebliğ ile alakalı olarak çok meseleler vardı. Çok dualarda bulundu, teheccüd kıldı. Şeyde de ses duydu. Benim tabiatımda başarısızlık yoktur. Ondan sonra ertesi gün engel ortadan kayboldu. Her neyse onun hakkında birçok insanlar olaylar yazdılar ve her birisi yazdı. Çok aciz bir kimseydi, dua eden birisiydi. Hilafeti çok alakası vardı. Allah-u Teala kamil tevekkül eden bir zat idi. Allah-u Teala mağfiret eylesin, derecelerini yükseltsin. Evladına dahi onun iyiliğini devam ettirmeyi nasip eylesin. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر